Ha All India Radio Kohima, müliu khinu, nimung 15, kam 2022. Kheakü yinchi thuruk kingbah atükheak thürü tsokheandrende isa Yimkhiung münchi tankihchoh. Khito yapsu thiyusheak M Shopu de kheam kheahshihchoh. Akhuhde adungto yumükbo. Alomi keshak apung shak müthikhi, climate change and global warming ching energy conservation hodenü lang akuk akhiung ngüde aübah de ki President Droupadi Murmu nü thado. State sorkar lümngü ju state ching sho limro hanokpü limkhi ching a de advisor Mmhonlumo Kikon nü thado. India Khelo Football lung 343 FKA Nagaland Futsal League hode Asia ching atobe trials Nagaland ching leangkhipü thsülah. Thiyusheak akhinü thsüde kheah mükheahshihchoh. Alomi keshak apung shak müthikhi, climate and global warming ching energy conservation hodenü lang akuk akhiung ngüde aübah de ki President Droupadi Murmu nü thado. Üni New Delhi ching National Energy Conservation Day leangkhi ki münchi ching apinü athakhi, India's per capita emission ju world emission yo mahsam ching khülang she mükhiung. Hojumonü sangmarung khümbü ching mükheahkhi ato labeah de ki apinü thado. Münchi ching power kiulongthsüpuh RK Singh hode athakhi, kim mürü lade India nü carbon emission akuk ngübah akela de ki, tüsho 33% nü emission ju akeamkhishihbah de ki apinü thado. Energy Conservation Amendment Bill kam 2022 ayannü renewable energy ching khiukdade rhimode aüpü apinü thado. Münchi ching President Murmu hode National Energy Conservation tüsho National Energy Efficiency Innovation ching akuk ngürübo kilim thsambah jihdo tüsho EV Yatra portal tüsho mobile application ju khimshuh jihdo. Country püpü ching lakhi athülünkhi mihtsürübo tüsho companiesbo isa state ching bede arüpü state sorkar hode lümngü zobah lah de ki Information Technology and Communication tüsho NRE advisor Mmhonlumo Kikon hode thado. Püpü ki kim ching E-Energy Summit luchoki alomi alala chingnü arürübo hode arü lümkhi tüsho münchi bolang mülude state sorkar lung chingki achihkhi zode arüdo de E-Energy Summit kam 2022 üni Kohima ching luchoki apinü thado. E-District Project rhimo ching Information and Technology Department hode e-services 7000 khimshuh jihbah government department alala ching websitesbo data centers bebah khimshuhde ju ayannü online services rhimo thülihde rhimode ngükhi apinü thado. Information and Technologies Services rhimopü ching sorkar hode kheahkhi lah tüsho adungto jihlah de apinü thado. CEO Indo-British Business Forum United Kingdom Kavita Sharma hode athakhi, Indo-British Business Forum ju private firm khülang a tüsho India ching shotsü mulopü künde lah de ki thado. Ha summit münchi ching Principal Secretary to Chief Minister, IT and Power KD Vizo hode athakhi ju IT culture rhimo hode transparency, accountability tüsho khiukchimkhi rhimobo hanokbah tüsho boto ching rhimo yakli lüpdükhi müthrikhukbah de thado. Ha E-Naga Summit kam 2022 münchi yo mükheahkhi Towards Promotion of Secured Digital Services and Investment Opportunities in the State of Nagaland ju Department of Information Technology and Communication lung Indo-British Business Forum United Kingdom de thsürübah lucho. India Khelo Football lung 343 FKA Nagaland Futsal League hode Asia ching atobe trials münchi ju Nagaland ching athrürü tsührübo kam 13 nü 17 bukkhüp thsungkheak ha khinu 16 tüsho 17 nimung lupü thsülah. Shihcham lungede alarübonü Indira Gandhi Stadium Kohima tüsho Greenwood School Kuda Half Nagarjan Dimapur chingnü trials ching bebü online yungsho hanitang dangpung ching übah mung yukpü athrütyukpü kuklah. Trial ching mokhitrübo ju ISL, I-League tüsho International Scout chingnü India Khelo Football's National Pre-Finals tüsho Finals ahoribah. Ha lung ajakde büthsüde thsambah lade ahorirübo ju Free Trials Europe ching üshihbah, Nagaland ching athülünkhi tüsho mulong jihbah ahorirübo lah tüsho akheahrübonü amuzho tüsho akinnü kheahde lachoh de ki 343 FKA Nagaland Futsal League co-founder Chungshi Jamir nü thado. India Khelo Football kheak chingkihbah lakhi hode isa lo dangpung adungto khülang kambah de ki apinü thado. Ha hode ahoripü ching mulong jihbah tüsho football ahorirübo ching thsambah larübo alü thsüde müngühlim yübah de ki apinü thado. India Khelo Football co-founder Hitesh Joshi hode Nagaland khiungde chingki achihde arükhi asühdo tüsho azürübo India tüsho wungdo ching football ahoripü shihcham ngübah. FIFA kheakü ahoride lakhi ching akheahrü ju Indiarü hidak lah tüsho aliberübo hode FIFA World Cup Under-17 ching India football yüshihpü lümrhihde lakhi ching azürübo ju khiukchimde huhbah India football team thsambah lashihbea tüsho arübo ju arübe India football lümnga de ki apinü thado. Ha yusheak ju nüsabonü News Bulletin on News on Air app tüsho YouTube channels AIR News Kohima chingnü anipü kuklah. G20 ha sorkar program yung tüshe India yo program khülang ah. Hojumonü MPs alalanü azahbah shihcham lupü thsungkheak ato kiulongthsüpuh Narendra Modi hode jido. G20 shihcham ching MPs bonü lümlung jihde mihtsürü alü alü bede arüpü thsübea de ki yuni New Delhi ching BJP Parliamentary Party küdang ching Modinü thade mungdo. Küching küching she G20 münchibo luchoki kim khülang ching shihcham lurü mihtsürübo alala ki müsüh müra lapü thsungkheak tsükjide anikhit shihbea de apinü thado. Ha yusheak ju küdang banbah dunglim mediabo ki Parliamentary Affairs Minister Pralhad Joshi hode mükheahshihdo. Münchi ching ato kiulongthsüpuh hode Gujarat Assembly Polls ching BJP nü akuk ngükhi asühkhi thayukdo. Ha akuk ngükhi State Party Chief C R Patil, BJP National President J P Nadda tüsho party workers rhimo hodenü de ki ato kiulongthsüpuh Modinü thakhido. BSNL thsüpulopü thsungkheak sorkar hode sho 1,64,000 crore ju mülüjihdo. Yuni Lok Sabha question hour kim ching communication kiulongthsüpuh Ashwini Vaishnaw nü athakhi ha project hode BSNL ju büthsüde amüthriba de ki thado. India's engineers bo hode alomiküp alalanü mükheahde lakhi Prime Minister's Make in India münchi yande 4G tüsho 5G technology thsakham kukhi apinü asühjihkhi thado. BSNL kilim arükhi sho püpü ching jihlode lakhi hode BSNL ju khide amütsük kim küpkhuk khülang ching lade arükhi kiulongthsüpuhnü thado. Government hode nation khüma zonesho Parliament ching Uniform Civil Code Bill hanük lokhi ju mütük de NPF Legislature Party Kuzholuzo Azo Nienu hode bayokde tüsho abahloshihpü kheangdo. Thuwo Pisumi Youth Association Golden Jubilee Games and Sports ching Tuesday nimung Nienunü athakhi ha bill mühanükshihpü opposition hode kam 2019 November khinu tüsho kam 2020 March khinu ching ajihdo tütüshe mude ha kamshe Friday nimung ha Uniform Civil Code ju Rajya Sabha ching hanüklobah lakhi apinü thado. Uniform Civil Code Bill nangde nü anini trükbo akin tüsho alü lakhibo bayukjihde mulong thsümünim jihchoh tüsho khihni lün ching arünü arü yo alim ju müngüde bahchoh de ki NPF limberünü thado. Uniform Civil Code hode Indian Federalism thsümünimbah tüsho Nagaland State ha kheak ching Thrünpuh thsübah angükhi jushe alü müla de apinü thado. Küyimki ha bill ju hanükbah rhimo müsubanü ha hode country ching lakhi cultural ethos tüsho tribal mihtsürübo rhimo alala tükheakshihbah adungto thsüde North East trük kheak dünjibah de ki Nienunü arükhi yu thado. Trük ahihkhüh lakhi Nagaland nangde ha bill atsütsü kamsho khide küpkhukbah de ki thado. Mihtsürübo tüsho yakzan thsakhamrübo puh mihtsürü tüsho ju ayannü arü lune ki jushe bolung kikya jumonü hadürü bill pass thsüsho mihtsürü tükheak achamrak akhiukbah tüsho country yo chingki achihkhi mungtsü tüsho arü ako ju mülade abahbah de ki apinü chinchinde thado. Jumonü central limberübo ki yakzan thsakhamkhibo ching ajorü mihtsürü küpkhuk thsünü mübahyukde rhimoang de ki apinü mushudo. Ha bill ha mihkhung mihtsürü alalanü ajiang de NPF leader hode ha Uniform Civil Code Bill ju bahyukde thado. Nagaland Public Service Commission hode kam 2022 Civil Services Preliminary Examination yo answers key ju akhiukshihdo. Ha thsungkheak alü mükheahpü Commission website npsc.nagaland.gov.in chingnü ngübah tüsho Commission yo notice board chingnü she angülobah. Thiyusheak athrünsto mutuklode adungto yumükbo khülang amüjahchichoh. Alomi keshak apungshak müthikhi climate change and global warming ching energy conservation hodenü lang akuk akhiungde aübah de ki President Droupadi Murmu nü thado. State sorkar lümngü ju state ching sholimro hanokpü lümkhi ching a de advisor Mmhonlumo Kikon nü thado. India Khelo Football lung 343 FKA Nagaland Futsal League hode Asia ching atobe trials Nagaland ching yangkhibah thsüla. Kiuto yapsu thiyusheak ju lang labah kheakü shojila tüsho apibo kilimnü khün thsükhi sobah.